Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matillah, la haula wala quwata illa billah. Wa qala Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala fi kitabihi, yakni fi kitab Ihya Ulumuddin, "Wa'lam annan nasa," telah berkata ianya Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Wa'lam annan nasa," ketahuilah bahwa manusia berpaling dari ibadahnya dikarenakan mencari harta ataupun mencari rezeki. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, béklah lé gata taberpaling droe deungon harta gata dan deungon aneuëk gata, an dzikrillah, untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ci takalon lé geutanyoe realita teujadi jinoe. Padum na le ureuëng nyang tinggai seumayang gara-gara tieb harta. Ci takalon lé geutanyoe. Ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang, ci takalon jinoe ureuëng dari ureuëng jak u blang, dub na le ureuëng nyang geutinggai seumayang. Hana geuseumayang luho, hana geuseumayang asa. Demi bak seumula, demi bak mita péng, 80 ribée, seumayang asa, seumayang luho tatinggaikan. Meunan cit ureuëng-ureuëng meukat, gobnyan takheun ju bajée gleh, pakaian nyang gleh, dumpeue nyang gleh, untuk watée 5 minét untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk seumayang hana watée. Teuingat lam até, meunyoe teukeudi taseumayang nyoe, tatôb keudée, teuingat. Teuk kadang sit na ureuëng meubloe ka 2 juta laba uroe nyoe. Teuingat keunan, sehingga ibadah han geutem peubuet ibadah. Tuwoe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumayang dub na le ureuëng tinggai. Meunan cit ureuëng keureuja kantô, ureuëng keureuja bangunan, ureuëng nyoe, ureuëng jih, mandum tinggai seumayang gara-gara tieb harta. Tieb harta, tieb péng 80 ribée, tieb péng 100 ribée, dub na le gaji geutanyoe manusia sehingga tatem lupa akan ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singoh watée geutanyoe ka maté, nyan barô meunyeusal geutanyoe. Hana guna lé, "Lam tarji'a ayyumal lati madat." Tidak akan pernah kembali hari-hari yang telah berlalu. Maka lé geutanyoe bersama, ci takalon, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Bék lalée gata. Bék lalée deungon harta. Bék lalée gata deungon aneuëk gata. Untuk mengingat lôn," dub na treb taingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin neupeugah, watée nyoe na 24 jeuem neubagi lhée. 8 jeuem lil ma'bud ilallah, 8 jeuem untuk taibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 8 jeuem lil amal, untuk bekerja geutanyoe, untuk mencari nafkah. Dan 8 jeuem teuk untuk istirahat geutanyoe. Man dub na le geutanyoe na istirahat. Dub na le geutanyoe na ibadah, na ibadah lam siuroe simalam 8 jeuem. Hana, pane na, hana. Tapi takeureuja geutanyoe 24 jeuem. 24 jeuem takeureuja, tuwoe geutanyoe akan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup rugoe geutanyoe. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bék gara-gara harta tuwoe ibadah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék gara-gara aneuëk tuwoe geutanyoe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék gara-gara tatieb nyang ata nyan ata nyang fana, sehingga tanyoe tuwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya fana wal akhirah abqa, dunia nyoe adalah fana, siat sagai. Wal akhirah abqa, sedangkan akhirat nyang kekal seulama jih. Geutanyoe teungoh tapiléh geutanyoe, peue keuh syurga ataupun neuraka. Nyan tergantung bak geutanyoe manusia. Udeb lam dunia cuma siat. Ad-dunya mazra'un lil akhirah. Dunia tempat cocok tanam, tempat tapula lé geutanyoe. Peue nyang tapula di dunia, maka dapet di akhirat. Mungkin hana keumantong, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.